¿Y dónde mierda estoy? Este es el futuro, todos muertos, una mierda total. Ey, tú no eres el pendejo que me atacó cuando estaba en el manicomio y quería irme. Así. Sniffles, si te acercas un poco más, te mataré. Ya sabes que te hice ese día cuando me encabroné. Soy tu pana Sniffles Loquendero. A ver, vamos a verificarte. ¿Qué prefieres, Brawl mierda o Five Nights at Freddy's? Prefiero Brawl Stars. ¿Por qué me golpearon? Ya nos quedó claro que no eres el verdadero Sniffles, así que ayúdanos.